Dan saat ini masih di Tanjakan Batu Jomba dengan kondisi jalan yang sedang rusak saat ini. Namun satu unit truk akan mencoba untuk melewati tanjakan. Sepertinya truk ini tak sanggup untuk melewati tanjakan di Batu Jomba. Sepertinya truk yang ditarik ini mengalami kerusakan atau patah as. Bus ALS akan mencoba untuk melewati jalan dengan posisi menurun di Batu Jomba. Memang saat ini kondisi jalan sedikit sempit karena ada truk yang tertahan di tanjakan Batu Jomba. Untuk saat ini kita melihat sopir dari bus ALS dan juga sopir dari truk Hino ini sedang melakukan perundingan. Sebab tadi kita juga melihat bus ALS sempat sedikit menyenggol kaca spion dari truk ini. Maju.
pergi lagi. Kau ini. Kau ini.